מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף מ' עמוד א' די לעצטע שורה. ואזדו לטעמייהו. רש"י זאגט שוין די שטיקל גייט בעצם צו פריער. דאס הייסט אזוי. סאו האבן געהאט א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט ר' שמעון. תנא קמא זאגט אונז מצוה להגריל ולהתוודות. ס'איז א מצוה צו גיין מאכן א גורל, מ'האט שוין גערעדט מיינט עס א גורל, מיינט עס הנחה, דאס איז געווען די פריערדיגע עמוד, ולהתוודות, און מ'דארף זאגן וידוי אויפן שעיר לעזאזל, לא הגריל, ולא התוודה, איז לאמיר יעצט אפלאזן די חלק פונעם גורל, אבער ער האט נישט געזאגט קיין וידוי, כשר ס'איז okay, דאס הייסט, ס'איז נישט מעכב, די וידוי אויפן שעיר לעזאזל דאס איז נישט מעכב, אז איך האב עס נישט געמאכט איז okay. קומט ר' שמעון זאגט ר' שמעון אזוי, ר' שמעון אומר ניין, לא הגריל כשר, אויפן חלק הגורל דא בין איך דיר מסכים ס'איז כשר, אבער לא התוודה, אז דו גייסט נישט זאגן קיין וידוי אויפן שעיר לעזאזל, אויף דעם זאלסטו וויסן פסול. שעיר לעזאזל, גיין זאגן וידוי, דאס איז מעכב, דאס איז א חלק פון די עבודה, און אז איך לאז דאס אויס, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז פסול. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ואזדו לטעמייהו, יעדער דא האט זיך זיין טעם, און בעצם ווי מען גייט יעצט דא זעהן, אונז האבן יעצט דערמאנט שיטת תנא קמא, און מיר ווייסן נישט בעצם ווער שיטת תנא קמא איז, און ואזדו לטעמייהו לאמיר עס אויסטייטשן יעצט, לאמיר דיר געבן די הסבר פארוואס זאל איינער זאגן יא ס'איז א חיוב מען דארף גיין זאגן וידוי, אזוי ווי רבי שמעון האלט, אדער ניין אפשר איז דא א צד צו זאגן ניין ס'איז נישט דא קיין חיוב צו גיין זאגן וידוי. אויף דעם זאגט די גמרא דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי. אין פסוק שטייט יעמד חי לפני ה' לכפר עליו. מען רעדט דא פונעם שעיר לעזאזל. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל, יעמד חי לפני ה', כ'דארף אים לאזן לעבן דא לפני ה', לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדברה. איז רש"י שמועסט שוין אויס, דער פסוק איז געדרינגען, דער פסוק מוז אונז ווייזן אז האלט לעבן דיין שעיר לעזאזל. איך האב געהאט צוויי שעירים, כ'האב א שעיר לשם, א שעיר לעזאזל. נאכדעם וואס מען ענדיגט מיטן גאנצן שעיר לשם, האט שוין געשפריצט די בלוט מען האט אלעס געמאכט, שפעטער גיי איך נעמען דעם שעיר לעזאזל און איך גיי אים פארשיקן המדברה, איך ווארף אים אראפ א דארט אין די בארג, און דורך דעם דאס איז די כפרה פאר כלל ישראל. יעצט די שאלה איז, די פסוק זאגט אונז יעמד חי, האלט אים לעבן. אויב די פסוק וויל אונז נאר זאגן, ווארט מיט אים פארשיקן, פארשיק אים נאך נישט צו עזאזל, ווארט מיט אים, וואלט די פסוק פשוט געקענט זאגן, יעמד לפני ה'. וואס דארפסטו מיר צולייגן די ווארט חי? איז פאר דעם זאגט רש"י, די ווארט חי מיינט דא צו זאגן, האלט אים לעבן, נישט פארשיק אים נאכנישט, האלט אים לעבן, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, עד מתי יהיה זקוק לעמוד חי, אויף ווי לאנג מוז איך אים האלטן לעבעדיג? דאס הייסט ביז ווען זאגסטו מיר דאס איז די מינימום ווי לאנג די בהמה מוז לעבן, אז ס'שטארבט פארדעם עסטו מוזן ברענגען א צווייטן. וואס איז די מינימום ווי לאנג מוז איך אים האלטן? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, די ברייתא זאגט אונז אז שעת מתן דמו של חברו דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, די מינימום requirement ווי לאנג דער מוז לעבן איז ביז נאכדעם וואס מען האט שוין געענדיגט די גאנצע מתנת דם פון חברו פונעם שעיר לשם, דעם שעיר לשם גיי איך דאך שפריצן איינמאל אין קדשי קדשים, איך גיי אים שפריצן איינמאל אויפן פרוכת, איך גיי שפעטער אויסמישן און גיין שפריצן אויפן מזבח, דאס אלעס מוז זיך ענדיגן, און ערשט דעמאלס אויב די אנדערע די חבר'טע, דאס הייסט, די שעיר לעזאזל דער איז געשטארבן, דעמאלס, ס'איז okay, ס'איז נישט געפערליך, מ'דארף נישט ברענגן קיין replacement. אבער אויב איז ער געשטארבן פארדעם, ער איז געשטארבן פאר די מתנת דם האט זיך געענדיגט, עסטו מוזן ברענגען א צווייטן, אזוי האלט רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אז שעת וידוי דברים, ער מוז בלייבן לענגער נאך, און נאך לענגער דארף איך אים האלטן לעבן, די מתנת דם דאס נישט גענוג, דער כהן גדול מוז נאך זאגן וידוי אויף דעם, און שפעטער אויב נאכן וידוי זאגן דעמאלטס איז ער געשטארבן, דאס איז okay, מען דארף נישט ברענגען קיין צווייטן, אבער ביז דעמאלטס, יעמד חי, ביז נאכן גיין זאגן וידוי, מוז ער לעבן. זע איך דאך פון דא רבי יהודה האט געהאלטן, די וידוי דאס נישט קיין זאך וואס איז מעכב. ווילאנג דו ביסט אדורך געגאנגען די מתנת דם פון די חבר, דאס הייסט ווילאנג די שעיר לשם האט נישט געמאכט די אלע מתנת דם, איז okay קען ער שטארבן. פארוואס? וידוי? okay, האסט נישט געזאגט וידוי נישט געפערליך. מה שאין כן רבי שמעון געהאלטן ניין, כ'דארף ווארטן אביסל לענגער, כ'דארף ווארטן ביז נאכן וידוי, ווייל ער האט פארשטאנען, וידוי איז א זאך וואס איז מעכב, און אז ס'איז מעכב, אויב דיין בהמה שטארבט פארן וידוי, האסטו גארנישט אויפגעטון וועל איך מוזן ברענגען א צווייטן. זעה איך דא די מחלוקת, איז וידוי א זאך וואס איז מעכב, אדער ניין ס'איז נישט מעכב. און אויף דעם שמועסט די גמרא אויס במאי קמיפלגי. okay, זיי מיר מסביר יעצט למעשה, תכלית, וואס איז דא זייער מחלוקת? איינער זאגט יא וידוי, איינער זאגט נישט וידוי, וואס איז די מחלוקת? אויף דעם זאגט די גמרא כדתניא, לכפר בכפרת דברים הכתוב מדבר. די שאלה איז דא געווען, די תורה זאגט אונז, יעמד חי לפני ה', פארוואס? לכפר עליו. זאגט ער וואס מיינט לכפר? איך דארף אים האלטן לעבן לכפר, וואס מיינט לכפר? דאס מיינט פשוט לכפר בכפרת דמים הכתוב מדבר, מען רעדט דא פון בלוט, ער אליינס האט דאך נישט קיין בלוט, דאס הייסט, די שעיר לעזאזל, איך גיי דאך גארנישט שפריצן פון זיין בלוט, נאר לכפר רעדט מען פון דם, וועלכע דם רעדט מען? פונעם שעיר להשם, ווארט ביז די שעיר להשם האט געענדיגט זיינע כפרה מיטן בלוט, דאס איז די כפרה פאר די אויכעט פאר די לעזאזל, און שפעטער אויב שטארבט ער, נישט געפערליך, מען דארף נישט ברענגען נאך איינס. וכן הוא אומר, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז לכפר מיינט בדם, אזוי ווי ס'שטייט ביים סוף פון עבודה שטייט וכלה מכפר את הקודש, דארטן רעדט מען נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט די אלע מתנות דם, מ'האט שוין געשפריצט פונעם פר אינעווייניג אין קדשי קדשים, מ'האט שוין געשפריצט פונעם שה אינעווייניג אין קדשי קדשים, מ'האט שוין געגעבן פונעם פר אויפן פרוכת, מ'האט שוין געגעבן פונעם שה אויפן פרוכת, מ'האט שוין אויסגעמישט די בלוט מ'האט שוין געלייגט אויפן מזבח, און נאכדעם זאגט אונז די תורה וכלה מכפר את הקודש. אזוי ווי דארטן זאגסטו מיר, מכפר, וואס רעדט מען דארטן? רעדט מען דאך דארט פון מתנת דם, מה להלן בכפרת דמים, אזוי ווי דארטן, די פסוק קומט נאך די אלע מתנת דם וואס מען האט געגעבן, זאגט אונז די תורה, אקעי יעצט וכלה מכפר את הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח והקריב את השעיר החי. אף כאן דא אויכעט בכפרת דמים בכפרת דמים דברי רבי יהודה. פאר דעם זאגט רבי יהודה, ווען די תורה זאגט אונז ביי אונז לכפר, פון וואס רעד איך? פונקט אזוי פון בלוט. אזוי ווי אין די פריערדיגע פסוק, דא רעדט מען מכפר, רעדט מען אויכעט פונעם בלוט, אזוי אויך ביי אונז, ווען די תורה זאגט אונז לכפר עליו, לכפר מיינט דמים, און ווי לאנג מען האט נאכנישט מקריב געווען, ווי לאנג מען האט נאכנישט געמאכט די גאנצע עבודת הדם, מוז איך מאכן זיכער אז יעמד חי אז דער שעיר לעזאזל ער בלייבט נאך לעבן. אבער איינמאל וואס ס'איז שוין געענדיגט, מ'האט שוין געענדיגט מיט די גאנצע מתנת דם, און יעצט שטארבט ער, נישט געפערליך, מ'דארף נישט ברענגען קיין ריפלעיסמענט. איי ווידי? ווידי גייט נישט אריין דא, ווידי איז נישט די חלק פון לכפר עליו. אוודאי ס'איז א מצוה צו זאגן ווידי, אוודאי מ'דארף זאגן ווידי, אבער אויב איז ער געשטארבן און מ'האט נישט געזאגט, איז נישט געפערליך. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ניין, לכפר עליו בכפרת דברים הכתוב מדבר. רבי שמעון זאגט, איך בין נישט מסכים מיט דעם. איך האלט ווי לאנג דארף דער שעיר לעזאזל לעבן? ביז נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט די כפרת דברים, וואס מיינט ביז מען האט שוין געזאגט וידוי. און פון ווי ווייס איך דאס? ווייל אין פסוק שטייט לכפר עליו, אויף זיך אליינס. דאס הייסט ביי זיך ביים קרבן ביים שעיר לעזאזל. ער אליינס האט דאך נישט קיין דם. ווייל די איינציגסטע זאך וואס איך מאך מיט אים, איך שטופ אים אראפ פון בארג. וואס מיינט לכפר עליו? זיין אייגענע כפרה. וואס איז זיין אייגענע כפרה? דאס איז בדברים מיט די ווערטער וואס ער זאגט ארויס. פאר דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, אוודאי וידוי דברים איז א חלק וואס איז מעכב, און אז דו גייסט עס נישט מאכן, און דיין בהמה איז געשטארבן פאר דעם, עסטו מוזן ברענגען א צווייטע קרבן. ווייל די תורה זאגט אונז יעמד חי לפני ה' לכפר עליו, און לכפר עליו מיינט מיט די ווערטער, ווייל דאס איז די איינציגסטע זאך וואס ס'האט א כפרה ביי זיך, און פאר דעם איז וידוי א זאך וואס איז מעכב. זאגט די גמרא, תא שמע, שאלו תלמידיו את רבי עקיבא. און אפשר דא לאמיר נעמען מיט א קורצע הקדמה. א זאך וואס אונז האבן שוין געלערנט בעצם אין די פריערדיגע גמרא. די תורה זאגט אונז, והיתה זאת לכם לחוקת עולם. די תורה זאגט אונז נאכן גאנצע עבודה פון יום הכיפורים, זאלסטו וויסן ס'מוז זיין לחוקת עולם. האבן שוין געשמועסט, ס'איז דא א מחלוקת וואס מיינט לחוקת עולם. מיינט דאס אז די תורה וויל דיר זאגן אזוי מוז עס זיין און רוק דיך נישט מיט גארנישט, דאס גייט נאר אויפן קדשי קדשים, יעדע עבודה וואס געשעט אין קדשי קדשים, דארטן חס ושלום רוקט גארנישט, אבער זאכן וואס געשען אינדרויסן, צו ס'איז אינעווייניג אינעם היכל, צו ס'איז אינעווייניג אין די עזרה, דארטן די חוקת עולם נישט אזוי דארט רוקסט אביסל ארויף אראפ מאכט נישט אויס. אדער זאג איך ניין, די תורה זאגט אונז חוקת עולם מיינט עס אויף יעדע זאך, זאכן וואס געשען אין קדשי קדשים, זאכן וואס געשען אינעם היכל, און זאכן וואס געשען אין די עזרה. און האבן שוין געברענגט דאס איז געווען א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי נחמיה, צוויי תנאים. די תנא רבי יהודה זאגט, דברים הנעשים בבגדי לבן בחוץ, זאכן וואס איך מאך בבגדי לבן, דאס הייסט זאכן וואס איך מאך שפעציעל פאר יום הכיפורים, מיט די ווייסע קליידער, אבער ס'געשעט בחוץ, ס'געשעט אינעם היכל, ס'געשעט אין די עזרה, לא מעכבא. אז דו האסט עפעס מסדר געווען מיטן סדר ס'איז נישט פונקטליך ווי ס'דארף צו זיין, לא מעכבא איז נישט געפערליך. רבי נחמיה זאגט ניין, דברים הנעשים בבגדי לבן מבחוץ, זאלסטו וויסן מעכבא, די תורה זאגט אונז אז יעדע זאך וויל איך האבן פונקטליך, און ס'גייט נישט נאר אויפן קדשי קדשים, ס'גייט אויף קדשי קדשים, ס'גייט אויפן היכל, און ס'גייט אויפן עזרה אויכעט. דאס איז געווען די מחלוקת תנאים. און מען האט שוין געהאט געברענגט א מחלוקת צווישן צוויי אמוראים, רבי ינאי מיט רבי יוחנן, זיי האבן זיך געקריגט צו עליית גורל, די עליית גורל וואס איז בעצם עבודת יום כיפורים, איך מאך עס מיט די ווייסע קליידער, וואס געשעט ווען איך האב נישט געמאכט דעם גורל? זאגט רבי ינאי. די גאנצע געדאנק פון די גורל איז דאך פשוט איך זאל דורך דעם באשטימען וואס איז לשם וואס איז לעזאזל. און אנע דעם ווייס איך יעצט נישט וואס מיין בהמה, וועלכע איז לשם וועלכע איז לעזאזל. און פאר דעם זאלסטו וויסן אוודאי איז עס מעכב. אז דו גייסט נישט מאכן עליית הגורל, זאלסטו וויסן, איך האב נישט קיין לעזאזל איך האב נישט קיין לשם, אוודאי איז עס מעכב. רבי יוחנן זאגט ניין, אינה מעכבת. כהן גדול קען גיין און זאגן, דאס איז מיין לשם, דאס איז מיין לעזאזל און פינישט. מען דארף נישט האבן דעם גורל. אוודאי די תורה זאגט אונז מען זאל מאכן א גורל, אבער האסטו נישט געמאכט, אינה מעכבת. דאס איז געווען די מחלוקת אמוראים צווישן זיי צוויי. און אונז האבן שוין געהאט געשמועסט אז בעצם זיי קריגן זיך נישט אין זיך אליינס, נאר זיי קריגן זיך אין די פריערדיגע מחלוקת פון די תנאים, און אויף דעם האבן מיר געהאט צוויי לשונות. די ערשטע לשון איז געווען אז כולי עלמא מודה בשיטת רבי יהודה, וואס רבי יהודה זאגט די איינציגסטע זאך וואס איך בין מקפיד זאל זיין כסדר איז נאר קדשי קדשים עבודה, האט מען געזאגט אז סיי רבי ינאי און סיי רבי יוחנן יעדער וועט מסכים זיין אז אין רבי יהודה אוודאי ס'איז לא מעכבא. די גורל ווערט געמאכט אינדערויסן, ס'איז טאקע בבגדי לבן, ס'איז טאקע יום כיפורים, אבער ס'איז א זאך וואס געשעט אינדערויסן, ס'איז אין די עזרה. אז ס'געשעט אין די עזרה, איז דאס נישט מעכב, ווייל די איינציגסטע זאך וואס איז יא מעכב, ווען זאגט די תורה חוקת עולם? דאס איז נאר פאר קדשי קדשים, היות דאס געשעט נישט אין קדשי קדשים, איז כולי עלמא מודה אז לא מעכבא. נאר וואס? אין ר' נחמיה, אין דעם איז געווען א מחלוקת וואס וועט האלטן ר' נחמיה. הגם ר' נחמיה האלט נארמאל אז יעדע זאך מוז שטימען אויפן האר, אפילו זאכן וואס געשען אינדערויסן. דא האב איך א צד צו זאגן, ווי רבי ינאי זאגט אוודאי ס'איז מעכב, ר' נחמיה האלט דאך יעדע זאך יום כיפור, אלעס וואס איך טו מיט די ווייסע קליידער מוז שטימען אויפן האר, און אויב זאגט זאגט ר' נחמיה אז דו האסט נישט געמאכט דעם גורל, אוודאי ביסטו מעכב. און רבי נחמיה דארף זיך נישט פארענטפערן, רבי ינאי דארף זיך נישט פארענטפערן, רבי ינאי מיט רבי נחמיה גייט האנט אין האנט. נאר רבי יוחנן וועט דא האלטן ניין. זאלסטו וויסן רבי נחמיה וועט דא אויכעט מסכים זיין אז ס'איז נישט מעכב. און האט זיך געגעבן זיין סיבה ווייל ער האט געהאלטן דאס הייסט נישט קיין עבודה. די גאנצע גורל דאס איז גארנישט. אויב אזוי דא וועט רבי נחמיה אויכעט מודה זיין. דאס הייסט די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן לפי די ערשטע לשון איז געווען זיי קריגן זיך אין רבי נחמיה. מה שאין כן די איכא דאמרי האט געזאגט ניין. פארקערט, אין רבי נחמיה קריגט זיך קיינער נישט. רבי נחמיה זאגט זייער קלאר די גאנצע עבודה אלעס וואס מען מאכט יום כיפורים בבגדי לבן ווי עס זאל נאר זיין איז אלעס מעכב. און פאר דעם איז נישט דא קיין מחלוקת מיט צווישן דעם רבי ינאי מיט רבי יוחנן. יעדער איינער וועט האלטן אוודאי די גורל איז א זאך וואס איז מעכב. ס'געשעט אינדערויסן, ס'איז בבגדי לבן, תורה זאגט אונז חוקת עולם, לפי רבי נחמיה איז בכלל נישטא קיין שמועס, יעדער איינער האלט אוודאי עס איז יא מעכב. ווען איז די מחלוקת? ווען קריגט זיך רבי ינאי מיט רבי יוחנן? דאס איז בשיטת רבי יהודה. רבי יוחנן זאגט לא מעכב, יא ווייל שיטת רבי יהודה זאכן וואס געשעהן אינדרויסן מוז נישט זיין פונקטליך, און אז ס'מוז נישט זיין פונקטליך לא מעכבא. מה שאין כן רבי ינאי זאגט ניין, רבי יהודה דא מודה זיין, רבי יהודה וועט אויכעט האלטן זאלסטו וויסן אז די גורל איז יא מעכב. פארוואס? ווייל איך האב א דאפלטע לשון אין פסוק, וואס די תורה זאגט מיט די גורל, דא איז עס יא מעכב, און אפילו רבי יהודה וועט מסכים זיין. דאס הייסט האבן מיר דא א מחלוקת צווישן די ערשטע לשון מיט די צווייטע לשון, ווי די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן. די ערשטע לשון האט געהאלטן, די מחלוקת איז אין שיטת רבי נחמיה, די צווייטע לשון האט געהאלטן ניין, די מחלוקת פון זיי איז אין שיטת רבי יהודה. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט פרעגן נאכאמאל א קשיא. פרעגט די גמרא אזוי, תא שמע, שאלו תלמידיו את רבי עקיבא, תלמידים האבן געפרעגט רבי עקיבא, עלה בשמאל, וואס איז די כהן גדול שטייט דא, ער גייט דא מאכן דעם שעיר לשם, שעיר לעזאזל, טרף בקלפי, ער האפט דאך אז די רעכטע זאל ארויסקומען לשם, די לינקע וועט ארויסקומען די לעזאזל. יעצט מיין שאלה איז, עלה בשמאל, ס'איז געשען די לשם זאל ארויסקומען די לינקע האנט, מהו שיחזור לימין, קען ער מאכן א סוויטש יעצט, און ווייזן פארן גאנצן עולם איך מאך איך מאך א שווייג צו איך מאך עס כאילו מענטשן כאפן נישט, מ'געט יעצט א סוויטש אווער, ס'איז אסאך א שענערע כבוד פארן כהן גדול, קוק, די רעכטע געווען די לשם, פארן ציבור איז א מורא'דיגע גוטע סימן, מעג ער מאכן דעם סוויטש, און דורך דעם וועט ער ווייזן פארן גאנצן עולם קוק, די רעכטע איז ארויסגעקומען די לשם. אמר להן, זאגט זיי רבי עקיבא, אל תתנו מקום לצדוקים לרדות. ס'איז זייער שיין אבער וואס דו ווילסט דא מאכן, איך פארשטיי ס'איז א מורא'דיגע כבוד פאר'ן כהן גדול, ס'איז א מורא'דיגע שיינע סימן פאר כלל ישראל, אבער די צדוקים וועלן דיך באפאלן דא. דו הייבסט אן דרייען זאכן, און די צדוקים זאגן, אה, איך זע שוין ווייטער די אידעלעך, אלעס מוז גיין זייערע וועג, און איך זע דו דרייסט און דו קוועטשט און מאכסט, גיי גלייך. און זיי וועלן אנהייבן צו רעדן דא אויף דיך, איז פאר דעם לאז אפ, ס'לוינט זיך נישט, אל תתנו מקום לצדוקים לרדות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, קוק אהער יעצט. טעמא דאל תתנו מקום לצדוקים לרדות, די גאנצע סיבה פארוואס רבי עקיבא האט געזאגט ניין מאך נישט דעם סוויטש, איז ווייל איך האב מורא פון די צדוקים, אבער הא לאו הכי ווען נישט פאר די צדוקים, מהדרינן ליה, אוודאי קענסטו מאכן דעם סוויטש, קענסט עס נעמען פון די לינקע האנט אריין צו די רעכטע האנט ס'איז אלעס אקעי. און אויף דעם פרעג איך דיר, והא אמרת הגרלה מעכב, אונז האבן דאך געהאט א שיטה וואס די שיטה זאגט אונז רבי ינאי אז די גאנצע גורל איז א זאך וואס איז מעכב. וואס מיינט אז ס'איז מעכב? מעכב מיינט צו זאגן אז אנע די גורל ווייס איך נישט וואס איז לשם וואס איז לעזאזל. דורך דעם וואס איך נעם ארויס דעם גורל און יעצט די גורל באשטימט מיר דאס איז לשם דאס איז לעזאזל ווייל איך זאג די גורל איז מעכב אנע די גורל קען איך גארנישט טון. אויב אזוי פרעג איך דיך יעצט, וכיוון דקברתיה שמאל, אז איך האב יעצט געמאכט דעם גורל, און אין די לינקע האנט איז ארויסגעקומען דעם לשם, היכי מהדרינן ליה? אז איך ווייס יעצט אז די גאנצע גורל איז דאס וואס איז מקדש מיין בהמה, דורך דעם ווייס איך יעצט וואס איז לשם וואס איז לעזאזל, ווי קען איך יעצט גיין מאכן א סוויטש? איך וועל טוישן די קארטלעך, יא, אבער יעצט מיין רעכטע האנט וועט טאקע האבן לשם, אבער פאר מיר האב איך נישט קיין לשם בהמה, פאר מיך האב איך יעצט א לעזאזל. סאו, וואס העלפט מיר די גיין מאכן די גאנצע סוויטש, מיין בהמות זענען נאך אלץ פאלש, די מיין בהמה איז שוין געווארן מקודש די מינוט וואס איך האב עס ארויסגעשלעפט, וואס העלפט מיר דא גיין מאכן א גאנצע סוויטש, למעשה מיין בהמות זענען פארקערט יעצט, וואס העלפט מיר די גאנצע זאך דא, וואס טו איך אויף דא, וואס ווי קענסטו דא זיין בכלל? בשלמא אויב איך זאג איך אז די גאנצע גורל איז נישט א זאך וואס איז מעכב, די גאנצע גורל איז בעצם פשוט א וועג וואס איך בין מברר וואס ווי ווען, קען איך זאגן קוק אהער, די כהן גדול האט אינזין וואס איך שלעפ דא ארויס, דאס זאל נישט בעצם מקדש זיין מיין בהמה, נאר איך וועל שפעטער ארויסזאגן וואס איך וויל, וואס איך שלעפ ארויס איז פשוט א סערעמאני ווי מען זאגט, איך וויל עס ווייזן פארן ציבור. פאר דעם קען איך האב איך א צד, לאמיר גיין מאכן א סוויטש. אבער אויב זאג איך די ארויסנעמען דעם קארטלעך, די מאכן דעם גורל איז בעצם א חיוב איך מוז דאס מאכן, און דאס איז וואס איז מקדש מיין בהמות, וואס פאר קשיא איז דאס קען איך גיין טוישן? ניין איך קען נישט טוישן ווייל דא האב איך א בהמות וואס דאס איז געווארן לעזאזל דאס איז געווארן להשם און איך קען נישט גיין טוישן יעצט. אלא מאי זעסטו דאך פון די תשובה וואס רבי עקיבא האט געזאגט יא בעצם קענסטו גיין טוישן, נאר כ'האב א פראבלעם מיט די צדוקים, זעה איך ער האט פארשטאנען די גאנצע גורל נישט מעכב, די גורל איז נישט קיין מעכב, די נישט די גורל איז דאס וואס זאגט וואס איז מיין בהמה, נאר איך קען ארויס זאגן וואס איך וויל, קען איך מאכן א סוויטש מיט די קארטלעך, און נאך אלץ וועל איך האבן די ריכטיגע בהמה פאר מיך, זעה איך די גאנצע גורל נישט מעכב, און אויב אזוי האב איך יעצט א קשיא אויף רבי ינאי, לפי די צווייטע מאן דאמר, רבי ינאי האט דאך געהאלטן אז כולי עלמא סיי רבי יהודה סיי רבי נחמיה, יעדער איינער האט האלטן אז די גורל איז א זאך וואס איז מעכב, און לכאורה דא פון די תשובה פון רבי עקיבא זעה איך קלאר אז ער האט געהאלטן ניין, ס'איז נישט מעכב, די גורל איז נאר אזא צערעמאני ווי מען זאל עס רופן, אבער מעכב ניין אוודאי איז עס נישט, און אויב אזוי האב איך א קשיא אויף רבי ינאי. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבא הכי קאמרי, ענטפערט רבא ניין, האסט פאלש פארשטאנען די שאלה דא. אוודאי זאלסטו וויסן, גורל איז יא מעכב, די גורל וואס איך שלעפ ארויס דאס איז דאס דאס באשטימט וועלכע בהמה האב איך דא פאר מיך. נאר וואס, די שאלה איז געווען אזוי, עלה הגורל בשמאל, איך האב ארויסגענומען דעם לשם מיט די לינקע האנט, ס'איז ארויסגעקומען די פאלשע האנט, מהו שיחזיר לו ולשעירו לימין, קען איך יעצט גיין דרייען דעם קארטל מיטן שעיר זיי אויסטוישן? אוודאי די קארטל, די גורל, דאס איז, דאס באשטימט וואס מיין בהמה איז. אבער מיין שאלה איז נישט געווען קען איך נאר מאכן א סוויטש מיט די קארטלעך. מיין שאלה איז געווען קען איך מאכן א סוויטש מיט די קארטלעך און די בהמה וואס שטייט פאר מיר, און דעמאלטס וועל איך ווייזן פארן ציבור, קוק, די לשם איז אויפן רעכטע זייט, די קארטל איז אויפן רעכטע האנט, די בהמה איז אויפן רעכטע האנט, אלעס קלאפט. דאס איז געווען די שאלה, אז עלה הגורל בשמאל, מהו שיחזיר לו ולשעירו לימין, קען איך טוישן דעם קארטל מיט די בהמה צו די רעכטע זייט? און אויף דעם ענטפערט אים רבי עקיבא אמר להם, אל תתנו מקום לצדוקים לרדות. ניין, דו קענסט עס נישט מאכן. פארוואס וועגן די צדוקים? בעצם, פון מיין זייט, אוודאי, איך האב נישט קיין שום פראבלעם זאלסט עס מאכן. דו דרייסט אלעס איבער, דו לייגסט די לינקע צו די רעכטע און רעכטע צו די לינקע וואס זאל אויסזען שענער, ס'איז א געוויסע כבוד, ס'איז א געוויסע כבוד פארן כהן גדול, ס'איז א געוויסע כבוד אדער סימן טוב פאר די כלל ישראל, געזונטהייט, ווילסט עס מאכן געזונטהייט. אבער די צדוקים האב איך א פראבלעם, פארדעם וויל איך נישט זאלסט עס מאכן. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא צו גורל איז יא מעכב, גורל איז נישט מעכב, דאס איז נישט קיין ראיה, קיין קשיא אויף רבי ינאי איז עס נישט, און פון דעם זאגט די גמרא אלעס איז פיין און וואויל. תא שמע, לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא. אילו נאמר את השעיר אשר עליו. די ברייתא ברענגט א פסוק, אין די תורה שטייט והקריב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל לה' ועשהו חטאת. זאגט די ברייתא אזוי, שטעל דיר פאר די פסוק שטייט אביסל אנדערש, מען נעמט דעם ווארט עלה און דאס לאמיר ארויסנעמען, דאס הייסט די פסוק זאגט אונז והקריב אהרן את השעיר אשר עליו הגורל לה' ועשהו חטאת, לאמיר זאגן אזוי וואלט די פסוק געשטאנען, וואס וואלט איך יעצט אנדערש פארשטאנען? זאגט מיר די ברייתא, הייתי אומר יניחנו עליו. ווי אונז האבן שוין געשמועסט, די חלק פון מאכן די גאנצע הגרלה, צו מאכן די שעיר להשם, שעיר לעזאזל, איז דא צוויי חלקים דא. ס'איז דא בכלל מאכן דעם גורל, טרף בקלפי, ער געבט א כאפ אריין, ער נעמט עס ארויס, ער ווייזט עס פאר'ן ציבור, דאס איז די ערשטע חלק. די צווייטע חלק איז נעמען די קארטלעך און עס לייגן אויפ'ן קאפ פון די בהמה, די הנחה חלק. דא הגרלה, מאכן דעם גורל, שפעטער דא הנחה, לייגן אויפ'ן קאפ פון די בהמה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, וואלט די פסוק נאר געזאגט והקריב אהרן את השעיר אשר עליו הגורל לה', וואלט איך פארשטאנען, איך מוז מאכן הנחה, איך מוז נעמען די קארטלעך און עס לייגן אויפן קאפ פון די בהמה. תלמוד לומר, פאר דעם זאגט מיר די פסוק אבער נאך א ווארט צו, די תורה זאגט אונז אשר עלה עליו. דאס מיינט צו זאגן אשר עלה, וואס איז ארויסגעקומען פון די באקס, עליו פאר אים, נישט אויף אים אז איך מוז עס לייגן אויף אים, נאר אשר עלה עליו הגורל להשם, אויף אים איז ארויסגעקומען דעם גורל להשם, איך האב עס ארויסגענומען פון די באקס, אויף אים איז עס ארויסגעקומען. און כיוון שעלה, איינמאל דו האסט עס ארויסגענומען, איינמאל דו האסט געמאכט דעם גורל, שוב אינו צריך, יעצט מוזטו נישט מאכן קיין הנחה, יעצט מוז איך נישט נעמען און עס לייגן אויפן קאפ פון די בהמה. דאס זאגט מיר די ברייתא. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין איין מינוט. זיי מיר מסביר יעצט למאי דו האסט מיר דא צוגעלייגט שוב אינו צריך. איך האב ארויסגענומען די באקס, איך האב ארויסגענומען די צוויי גורלות, שוב אינו צריך. מיט דעם וואס איך האב געמאכט דעם גורל, מער דארף איך גארנישט טון. פרעג איך דיר אזוי, וואס מיינט דאס? אילימא למצוה. ווילסטו מיר זאגן, דו זאגסט מיר יעצט, איך מוז מער נישט מאכן קיין הנחה, איך מוז עס נישט לייגן אויפן קאפ פון די בהמה. און נישט נאר אז איך מוז נישט, נאר ס'איז גארנישט, נישטא קיין מצוה, ס'איז גארנישט, נישט קיין ענין, גארנישט. מכלל דהנחה מצוה נמי, נמי לא, דאס הייסט דו ווילסט מיר יעצט זאגן, אז אפילו לייגן אויפן קאפ פון די בהמה איז אפילו נישט קיין מצוה, שוב אינו צריך, דארפסט גארנישט מער טון, האסט געמאכט דעם גורל, דאס מוזטו טון, אבער שוב אינו צריך, יעצט גיין און מאכן הנחה, דאס מוזטו נישט מאכן, אפילו נישט קיין חיוב, נישט קיין מצוה, נישט קיין, גארנישט, דארפסט עס נישט טון. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען זיכער נישט זיין, ווייל די פסוק זאגט אונז ונתן אהרן על שני השעירים גורלות, די תורה זאגט אונז דא א מצוה ונתן אהרן על שני שעירים גורלות, איז צו זאגן די ארויפלייגן די הנחה איז גארנישט, דאס קען נישט זיין. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס מיינסטו מיר צו זאגן שוב אינו צריך? איך האב געמאכט מיין גורל, יעצט דארף איך גארנישט מער טון, וואס הייסט איך דארף גארנישט טון? אלא לאו לעכב. וואס דו מיינסט צו זאגן איז אזוי, דו האסט געמאכט דעם גורל וואס דאס מוזטו מאכן, שוב אינו צריך, יעצט מוזטו נישט מאכן די הנחה, אוודאי ס'איז א מצוה צו מאכן הנחה, אבער האסט עס נישט געמאכט, נישט געפערליך, ס'נישט מעכב, גורל דאס איז יא מעכב, אבער די ארויפלייגן די הנחה, שוב אינו צריך, דאס איז נישט מעכב. ושמע מינה, דו ווילסט מיר יעצט אויסלערנען, הגרלה מעכבא, מאכן דעם גורל דאס איז מעכב, אבער הנחה לא מעכבא, אבער צו גיין לייגן אויפן קאפ פון די בהמה, דאס איז נישט מעכב. איז לאמיר אריין טראכטן, זעה איך דא פון א ברייתא, די ברייתא זאגט מיר מאכן דעם גורל דאס איז מעכב, און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, שטימט דאס וואס אונז האבן פריער געלערנט? אונז האבן דאך פריער געזאגט, לפי די לישנא קמא, און רבי יהודה סיי רבי ינאי סיי רבי יוחנן יעדער איינער האט האלטן לא מעכבא, די גורל מוז זיך נישט מאכן. לפי רבי נחמיה, זאגט רבי יוחנן די גורל מוז זיך נישט מאכן. איז איין מינוט ווי שטימט דאס מיט אונזערע ברייתא? דא זעה איך דאך קלאר פון די ברייתא, אוודאי איך מוז מאכן א גורל. און אויב אזוי לכאורה שטימט עס ווייטער נישט. ביז יעצט האבן מיר אייביג געהאט געפרעגט לפי רבי ינאי, רבי ינאי וואס איז געווען די צווייטע לשון, יעצט פרעג איך פון די ערשטע לשון. סיי רבי ינאי סיי רבי יוחנן און רבי יהודה, און סיי רבי יוחנן און רבי נחמיה שטימט נישט. אמר רבא זאגט רבא הכי קאמר, ניין, דו האסט אביסל פאלש פארשטאנען דא. די ברייתא וויל מיר נישט קומען זאגן א פוינט אז איך מוז מאכן א גורל. לעולם קען זיין איך מוז נישט מאכן קיין גורל. נאר די ברייתא וויל מיר עפעס אנדערש זאגן. די ברייתא זאגט מיר אזוי. אילו נאמר אשר עליו, וואלט נאר געשטאנען אשר עליו אנע דעם ווארט עלה, הייתי אומר וואלט איך געמיינט, יניחנו עליו עד שעת שחיטה. זאגט מיר די ברייתא, ווען נישט די ווארט עלה וואלט איך געטייטשט פשוט, והקריב אהרן את השעיר אשר עליו הגורל לה', ער זאל דערנענטערן צו זיך די בהמה וואס אויף זיך האט ער דעם גורל לה', דאס הייסט איך מוז עס לאזן דארטן אט די גורל אויפן קאפ פון די בהמה ביז איך גיי שעכטן די בהמה. אויף דעם זאגט מיר די תורה תלמוד לומר אשר עלה, לייגט מיר צו די תורה די ווארט אשר עלה, כיוון שעלה שוב אינו צריך, איינמאל דו האסט עס אראפגעלייגט פאר איין מינוט, מער ווי דאס דארף איך עס נישט לייגן. און פארקערט, די תורה וויל נישט קומען אויסלערנען, איך מוז יא מאכן א גורל, איך מוז נישט מאכן א גורל, ניין. אוודאי, ס'איז א מצוה, כיוון שעלה, אז דו האסט געמאכט דעם גורל, דו האסט געמאכט דעם הנחה, יעצט שוב אינו צריך, אבער צו עס איז א חיוב, צו עס איז מעכב, לעולם קען זיין אז נישט. און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון דא און פרעגן א קשיא, דאס קענסטו נישט טון. זאגט די גמרא תא שמע, ועשאו חטאת, דער פסוק זאגט אונז, ועשאו חטאת, והקריב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל לה', ועשאו חטאת. זאג איך דיר, ואין השם, זאג איך דיר הגורל עושה חטאת, ואין השם עושהו חטאת. זאגט מיר דער פסוק, ועשאו חטאת, דורכן גורל, דורך דעם וועט עס ווערן א חטאת. אבער נישט מיינע ווערטער, איך קען נישט מקדש זיין, איך קען נישט זאגן מיט מיינע ווערטער, איך בין מקדש די בהמה, דורך דעם וועט עס נישט ווערן קיין לשם, עס וועט נישט ווערן קיין לעזאזל, ועשאו חטאת, די גורל דאס וועט עס מאכן דעם חטאת. שיכול, והלא דין הוא, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן ס'איז נישט אזוי, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן מיינע ווערטער קענען אויך מקדש זיין, ווייל איך האב א קל וחומר, ומה במקום שלא קידש הגורל, קידש השם, מה דאך ביי אנדערע קרבנות, וואס איך דארף ברענגען צוויי, ווי למשל א זב, א זבה, א יולדת, וואס ווען זיי ברענגען פייגלעך דארפן זיי ברענגען א חטאת מיט א עולה, איז ווען איך גיי יעצט קויפן די בהמות, איך גיי קויפן די פייגלעך, קען איך מיט מיין ווארט זאגן, יעצט איך גיי דאס מקדש זיין דאס איז א עולה דאס איז א חטאת, אבער איך קען נישט מאכן קיין גורל, וואלט איך געמאכט א קלפי, איך וואלט געמאכט די זעלבע שפיל, טרף בקלפי פאר די צוויי פייגלעך דאס איז א עולה דאס איז א חטאת, וואלט עס נישט געארבעט, אבער מיינע ווערטער ארבעטן יא. איז אויב אזוי וואלט איך זאגן קל וחומר, והלא דין הוא, ומה במקום שלא קידש הגורל, א גורל פאר די חטאת עולה העט נישט ארבעטן, קידש השם, ווען איך זאג עס ארויס, העט עס ארבעטן, מקום שקידש הגורל ביי אונז, וואס א גורל ארבעט דאך יא, אינו דין שיקדש השם, אוודאי וואלט איך געדארפט קענען זאגן מיט ווערטער אויך מקדש זיין מיינע צוויי בהמות. תלמוד לומר אויף דעם זאג איך דיר ניין, ועשאו חטאת, זאלסטו וויסן הגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת. כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן מיינע ווערטער קענען אויכעט מקדש זיין די בהמות, זאג איך דיר ניין, נאר די גורל קען מקדש זיין די חטאת, נאר די גורל קען מאכן א חטאת און לעזאזל. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, ווער זאגט די ווערטער דא? בעצם איך האב נישט געהאט קיין נאמען ביז יעצט, אבער זאגט די גמרא, סתם ספרא מני, רבי יהודה, סתם ספרא, דאס איז אלעס ברייתות אויף פסוקים, און מען רעדט דאך פון א פסוק דא פרשת ויקרא, סאו ווער איז דאס סתם ספרא, דאס איז תורת כהנים, ווער איז דאס אלעס רבי יהודה? וקתני הגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת, נו זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז ווי אזוי קען איך יעצט מקדש זיין על השם און לעזאזל? נאר דורך א גורל, מיינע ווערטער קען נישט מקדש זיין. אלמא זעה איך דאך זייער קלאר דא, רבי יהודה איז דער וואס זאגט אז די ווערטער העלפן נישט נאר א גורל, אלמא הגרלה מעכבא. יעצט האב איך א פרישע פראבלעם. אונז האבן דא געברענגט, לפי די ערשטע לשון, יעדער איינער האט מסכים זיין אין שיטת רבי יהודה, לא מעכבא. און די צווייטע לשון רבי יוחנן, לא מעכבא. וואס הייסט לא מעכבא? רבי יהודה אליינס איז דאך דער וואס זאגט אז מען קען נישט מען קען נישט מקדש זיין מיט ווערטער. ווייל אויב זאגסטו מיר אז די גורל איז נישט מעכב, פשט האסטו א צווייטן וועג ווי דו קענסט מאכן על השם מיט לעזאזל. וואס? מיט דעם וואס דו זאגסט ארויס די ווערטער. אבער דא זעה איך קלאר רבי יהודה זאגט ארויסזאגן ווערטער העלפט נישט. און אויב אזוי לכאורה איז דא א מורא'דיגע קשיא. תיובתא דמאן דאמר הגרלה לא מעכבא. האב איך דאך א מורא'דיגע קשיא דא. עס איז אפגעפרעגט. תיובתא דמאן דאמר הגרלה לא מעכבא תיובתא. זאלסטו וויסן דאס פרעגט אלעס אפ. זעה איך פון דא אז ס'נישט דא אזא זאך הגרלה לא מעכבא, אפילו רבי יהודה וואס דו האסט געוואלט זאגן רבי יהודה זאגט לא מעכבא, הגרלה מוז זיין ס'איז יא מעכב, ווי רבי יהודה זאגט קלאר און ער דרש'נט דעם פסוק ווי ער ברענגט דא די ספרי. אז זאלסטו וויסן, מען קען נישט מקדש זיין דורכ'ן כהן גדול זאגט דאס איז לשם, דאס איז לעזאזל. די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס יא מאכן, איז נאר מיט'ן גורל, אויף דעם זאגט די גמרא, תיובתא דמאן דאמר הגרלה לא מעכבא, תיובתא.